Мұрадымдың Моңлы Хазинаһы халық ижады фестивалі районда узган матур саралардың бірігі ханала. Ул башқұрт халық йырдарын һәм уйын құралдарында башқару традицияларын тергедіп кенә қалмай. Районда яшәгән халықтардың мәдәни мирасын һаклап қалуға зур азы булып тора. Күгәрсен районы таланттарға бой төбәк. Бу аттар төпкеленән килгән районыбыз тарихы күп серле йомгактарын һаклай. Туган еребездә мәңгелек моң хазинаһы яшәп килгән дип узгарылды ла инде был моң йыйыны. Без Мұрадымдың Моңлы Хазинаһы халық ижады фестивален 2017 елда башлап ебәргәйнек. Быелгы ел ул 4-нче тапкыр узгарыла. 2 ел авыру сәбәпле узгарылмай торды бұл фестиваль. Быелгы елда халық ижады фестивален берләштереп алдык. Башкортстандың аткананган мәдәният хезмәткәре Халид Мусин призына, шулай ук оста гармунчыларды йыйдык бүгенге фестивальга һәм безнең моңлы шәхесебез булган оста курайсыбыз Вилдан Юмагужин призы исеменә оста курайчыларыбызды йыйдык һәм шулай ук безнең моңлы хандугасыбыз халыкара һәм республика конкурслары лауреаты Фатима Кәримова призына моңлы хандугастарыбыз йыйылды һәм шулай ук безнең районыбыз безнең милли халық құралдарының ұстахы Рамил Хоснуллин менән билдәле. Һәм бүгенге фестивальдә шулай ук безнең ошо милли халық құралдарының ұсталары ла йыелгайны, бик матур күргәзмәләр оештырылды. Һәм шулай ук бүгенге фестивальгә Рамил Хоснуллин призына шулай ук Курай, Кумыз ұсталары йыелды. Нимәһе һөйнешле, мин әйтер инем, бұл фестиваль киләсәктә лә дәвам итһен, чөнки һәркем күңелендә булган моңды, ошо матур төбәктәребезнең береһе Мұрадым тарлауында ял итүселәр дә, килгән кунактар да, үзебезнең якташларыбыз да һөйнеп кабул итә ошо моңдарды. Киләсәктә лә дәвам итһен дигән теләктә калабыз. Моң байрамына районыбыз таланттары гына түгел, Өфе, Салауат, Күмертау, Мәләвез калаларынан, Йәнсура, Хайбулла, Федоровка райондарынан катнашучылар йыелды. Бәдәліміна Йәнсура күрше районнан Исәнғолдан келдік. Бик матур қаршы алдылар. Күгәрсен районы күршелер. Коллегаларымды көрдім мына. Шундай шул тиклем ихластар барыһыла. Біз үзебезнең райондан конкурсаттар алып келдік. Курай уйнаусы егет алып келдік. Һәм гармунда уйнаусы агай алып келдік. Һәм үзем йырлармын. Мөмкинчелектер булһа, байрамды ямлап ебәрмен дип уйлап торам. Сараны тантаналы асып, район хакимияты башлыгының социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Гөлгүнә Абдуллина катнашучыларга уңыштар теләнә. Урман ашы, бесәнселәр, минник бәйләү, сәскәнән таш үреү, Рамил Хоснуллин призына халык музыка уен коралдарын эшләүселәр конкурслары менән бер рәттә сәхнәлә халык йырдары яңгыраны.
Конкурсанттар музыка уен құралдарында өҙҙөрөп уйнаны. Мына конкурсты ишеттім де, олы болғанда 71 яш болғала келдім енді. Ол ер егітке күз, қуат бере, яшыларға, ұшылай ішлерге һәм әр вақытта физически болғанлар енді, матур. Мына хәҙер трактор саба бесәнде, яш саҡта һеҙ салғы менән саптығыҙмы? Яш саҡта салғы белән саптағанда, мына овары һыртын, Асияк яғындағы ерлерде шунда элек битендә авыл тирәһенә бирмәләрендә, колхоз совхоз вакытында. Шул хатын белән гел бисәнгә йөрнөк инде. Онотолғанмы бесән сабу? Юк, онотылмай. Барыр мына әле бакса эргәһен шул бары сабам инде, сабап йөрәйем. Әлеге вакытта минник алу усыры без бик быйыл ел матур килде и минник бәйләйбез. Минниккә без мәтрүшкәһен, зверобой, әрем, юкә япракларын кушып бәйләйбез. И шулай ук минник бәйләгәндә балаларыбызга, илебезгә тынычлык, иминлек, һаулык теләп утырабыз инде. Кышкылыкка шулай безнең минникләребез әзер. Кешеләр ди бара, яйләүгә, әйдә бездә барайык шул яйләүгә. Һыу буенда балтырган, сәскә атмай калдырган шул. Узган сакта кермәй калма, кадер итмәй калдырмамы шул. Узган сакта кермәй калма, кадер итмәй калдырмамы шул. Сәхнәлә йыр, гармун, баян, ҡумыҙ, ҡурай моңдары тынды. Баһалама ағзалары һәр ҡатнашыусыға бүләктәр, почет грамоталары, еңеүселәргә махсус приздар тапшырҙы. Халыҡ ижадының сикһеҙ мөмкинлектәрен аңларға ярҙам иткән был фестивалдә киләһе йыл тағы осрашырға һөйләшеп таралышты. Морадымдың моңло хазинаһы моң байрамында ҡатнашыусылар. Ошо матур күркәм байрамга килеп катнашырга булдым. Корайсылар конкурсында. Бұл конкурста инде Күгәрсен районы Морак авылында музыка мәктәбендә укыткан дуҫым, остазымдың дуҫы дип әйтсәң була, Юлайга Кидрассовтан ишетеп калдым. Килеп катнаш, үҙеңде күрһәт дигәс. Килеп сыгыш яһап, үҙем уйлавым буенса тыңлаусыларга бик оҡшағандыр дип уйлайым. Үҙем инде һәвәскәр ҡурайсы булып, музыка мәктәбен генә заманында бөтөп, артабан уҡырға мөнәсәбәтләр булды, уҡыманым инде училище, академияларын. Ну, ҡурайҙы ташламаным, һәләтте ташламаным. Артабанда уйнап, барлыҡ халыҡҡа ҡурай моңон таратып йөрөйөм инде.